Umlambo wobomi. By Jungle Theatre Company. Namkelekile. Siza kunibalisela ibali elithi Umlambo wobomi. Eli bali liqala ngolwandlekazi. Ilanga laye lalitshisa laze lenza ukuba kubekho amanzi amaninzi elwandle. Kwaye kwabakhona amafu, umoya wawuvuthela ezintabeni. Yaqala ukuna imvula, kwaze kwabakho imithonjana enkcenkcezayo ehla ngentaba. Le mithonjana yahlangana yaya iba mikhulu ngoba mikhulu, yade yenza umlambo, umlambo wobomi. Ngaphakathi kuloo mlambo kwakuphila izidalwa ezininzi, kukho nezityalo, nezinambuzane, namasele. Kwak, kwak. Iinyoka, iintlanzi. Ubla. Apho ecaleni kwaloo mlambo kwakukho ilali eyayiziphilela ngoxolo, ekwakuhlala kuyo isizwe somlambo. Le lali yayilawulwa ngukumkani uMlambo, owayenentombi enye, uNkosazana uMamlambo. Molo tata, watsho uNkosazana uMamlambo evela kudada kusasa emlanjeni. Molo nkosazana, ndicela undiphathele uphondo lwam, watsho utata wakhe. Ukumkani uMlambo wayelusebenzisa uphondo ukubiza bonke abantu belali ukuba baze kuye bazokumamela ukuba uthini na. Abantu belali baye bahlangana bakhahlela kwikumkani yabo. Ah, mehla amakhulu. Ukumkani uMamlambo wathetha wathi, Bantu bomlambo, umlambo wethu usinika amanzi okusela, awokupheka nawokuhlamba. Umlambo wethu usibonelela ngeentlanzi zokutya namanzi okunkcenkceshela, iziqhamo zethu, izityalo zethu nemifuno yethu. Umlambo wethu wawukhathalelwe ngootatomkhulu bethu nootatomkhulu babo abebekhona ngaphambili, yaye nathi siza kwenzana ngolo hlobo. Umlambo wobomi ungumlambo osinika ubomi. Masibhiyozeni! Abantu belali babetha amagubu, baxhentsa, bacula bebhiyozela umlambo wabo. Kwathi ngesaquphe kude ezintabeni, abantu babona iveni eyibhaki ekhazimlayo enombala osilva. Yathi xum imibhiyozo yema. Abantu belali bajonga bebukela le bhaki njengokuba isondela. Yafika ibhaki elalini, icango lebhaki lavuleka, kwaphuma indoda enxibe isuti emnyama ekhazimlayo, enoncunyana oluqhathayo. Yakhupha ibhokisi ngemva ebhakini yaze yathetha nezihlwele zabantu ezaziyingqongile. Ispecial sikamatente sifikile kwidolophu nezixeko ezinkulu. Ndineemveliso ezilishumi ezingumgangatho ophezulu ezinamaxabiso abhabhelayo alishumi. Yizani, yizani. UMatenten wakhupha ingxowa yeeswiti ebhokisini waqalisa wacula. Izimuncumuncu eziswiti zikwenza wonwabe. Izimuncumuncu eziswiti zikwenza uvuye. Bantu sanokukhedama ngoba izimuncumuncu eziswiti ziza konwabisa. Sanokulila torhwana ngoba izimuncumuncu eziswiti ziza kunenza nibe kwiqondo eliphezulu lokonwaba. Abantu balelali babangezange bazibona iswiti ngaphambili. Babothukile. Yiza yi-10 rand kuphela, wakhwaza watsho uMatenten. Asinamali, baphendula abantu. Ningandinika ntoni? Wabuza uMatenten. Ndiza kunika ingxowa yetapile, watsho omnye umntu ohlala kule lali. Ndiza kunika ingxowa yetapile nengxowa yebhanana, watsho omnye. Ndiza kunika ingxowa yetapile neyebhanana, ndikunike nenkukhu, watsho omnye. Yeke! Niza kuzifumana izimuncumuncu eziswiti, watsho onwabile uMatentene. UMatentene wakhupha ingxowa eneswiti wamane ekhupha iimveliso ezahlukileyo ezikhupha nganye nganye ebhokisini yakhe. Imveliso nganye yayijijelwe ngeplastiki kananjalo ifakwe kwisingxobo seplastiki. UMatentene wakwazi ukujika iingqondo zabantu belali ukuba bamnike imifuno nemfuyo yabo, ze yena wabanika nje iimveliso ezingabhadlanga nezingeloncedo. Emva koko uMatentene wemka kuloo lali ehleka, echwayitile, eqhuba ibhaki egcwele kukutya okusempilweni. Abantu balibala ngokunakekela umlambo. Zonke ezo plastiki zajulwa emlanjeni. Amanzi omlambo aye angcola. Abantu bazama ukuhlamba izandla zabo kuloo mlambo, kodwa zazisuka izandla zabo zangcangathi. Bazama ukuhlamba ubuso babo kuloo mlambo, ubuso babo bavele barhawuzelela. Bazama ukusela amanzi kuloo mlambo, kodwa asuka amabi yaye izisu zabo zalunywa. Bazama ukubambisa iintlantsi kodwa kwakunzima ukuloba iintlanzi. Ngelo xesha, phantsi kwamanzi izidalwa zomlambo zaziqalisa ukugula. Inyoka yacela uncedo kwinkokheli yayo. Tarafa, sisiwa, tarafa. Isele lalikhinkxwe yinkunkuma entanyeni. Tarafa! Ekugqibeleni ikumkani yezidalwa zomlambo yade yathetha. Bhayine bobo, sglum glum, sglum glum. Izidalwa zalandelela zaphinda amazwi ayethethwa yinkokheli. Bhayine bobo, sglum glum, sglum glum. Ikumkani yeentlantsi yagqiba kwelokuba ifundise abantu isifundo. Ngoko ke izidalwa zawasela onke amanzi akumlambo. Ngentsasa elandelayo abantu ababini bafika kungekho amanzi emlanjeni. Bahamba baya kuchazela inkumkani yabo le nto bayibonileyo. Ah, zanemvula, mehla amakhulu. Akukho manzi kumlambo wethu sinxaniwe. Izityalo zethu nemfuyo yethu ziyafa. Sicela usixelele ukuba senze ntoni. Ikumkani yacingisisa kothutyane yaze yathetha. Bantu bam, kufuneka senze izinto ngendlela oomakhulu nootatomkhulu nookhokho bethu ababesenza ngayo. Kufuneka siyokufuna ingcebiso yesangoma sethu. Kumkani wam, uyazi ukuba isangoma sethu semka kule lali emva kokufika kukaMatentene, batsho abantu. Ewe, yinyani leyo. Ngoku ke sidinga isangoma sethu ukuba sibuye sizokusinceda, yatsho ikumkani yabo. Kumkani wam, zezazidalwa zomlambo ezisinika zonke ezi ngxaki, watsho omnye wabantu. Masizibulale, wakhwaza omnye. Ukubulalwa izidalwa zomlambo akuzisinceda nganto, yatsho ikumkani. Kodwa abantu baqalisa bathetha ngazwi nye bathi, makubulawe izidalwa zomlambo. Igquba labantu elalinomsindo laqhuba lakhwaza, lisihla lisiya kwintsele yomlambo eyomileyo. Kwathi ngelo xesha unkosazana uMamlambo waxaba endleleni yabo wakhwaza. Hayini, yekani le nto! Masingazibulali izidalwa zomlambo. Sidinga amasele ukuze atye impukane nezinambuzane. Sidinga iinyoka ukuba zitye iimpuku. Sidinga iintlantsi ukufumana ukutya. Siza kwenza njani? Bakhala abantu. Ndiza kuhamba ndiye kukhangela isangoma, watsho ukumkani uMamlambo. Akunakuya wena ntombi yam, waphendula watsho ukumkani. Tata, kufike ixesha ngoku. Ndimdala ngokoneleyo ukuze ndincede abantu belali yam, watsho ukumkani uMamlambo. Ikumkani yathatha ixesha yakhe yacinga phambi kokuba ithethe. Bendikade ndisazi ukuba liza kufika ixesha lokuba uzibonakalise kubantu bomlambo. Ikumkani yathatha amaso amahle okunxiba awayesemqaleni wayo, enziwe ngonokrwece, yawakhulula entanyeni yayo yaze yathetha nenkosazana yomlambo yathi, La maso ndawafumana kukhokho wam mandule endinika ukuba andikhusele. Ngoku ndiwanika wena ukuze uhambe uwanxibile kolu hambo lwakho. Ukuba umama wakho ebesekhona ebeza kuzingca ngawe. Hamba kakuhle mlambo Xhakaza. Abantu belali babukela bethule ngeli lixa inkosazana uMamlambo inxiba amaso ayo emqaleni, izilungiselela uhambo oluya kukhangela isangoma sabo. Yathi xa ihamba inkosazana uMamlambo ishiya ilali, abantu babemnqwenelela okuhle bemculela le ngoma ethetha ngokuba isangoma siyakwazi ukuhlala phantsi kwamanzi. Emanzini, emanzini, isangoma silale, emanzini kwaZulu, isangoma sila. Emanzini, manzini, isangoma silale, emanzini kwaZulu, isangoma silale. Emanzini, manzini, isangoma silale, emanzini kwaZulu, isangoma silale. Unkosazana uMamlambo wayesazi ukuba kufuneka aye kude ezintabeni afumane umqolomba ekuhlala kuwo isangoma. Wathi esahamba kwintsele yomlambo eyomileyo, watshiswa lilanga, kwavuthuza nomoya omkhulu owawumvuthela ebusweni, wamphandla nasemehlweni. Wabamba amaso akhe kwaze oko kwamnceda ukuba angatyhafi aqhubeke nohambo lwakhe. Kwihlathi elishinyeneyo elikwinduli ezisezantsi kwentaba, inkosazana uMamlambo yeva izandi ezoyikisayo zezilwanyana zasendle. Kodwa wabamba amaso akhe waze waziva enesibindi soqhubeka nohambo lwakhe. Wathi njengokuba enyuka iintaba, waphantse watyibilika, wawa kodwa wabambelela kumazwi katata wakhe nakumaso akhe. Ekugqibeleni, wade wafika kwinkcochoyi yentaba waze wangena emqolombeni kaSangoma. Nkosazana Mamlambo, hlala phantsi, satsho isangoma. Makhosi, waphendula watsho unkosazana uMamlambo, emane iqhwaba izandla ibonisa intlonipho, waze ufumana indawo yokuhlala kumqolomba. Vumani, satsho isangoma siphethe ibhegi enkulu yamathambo sisiya kwinkosazana uMamlambo. Siyavuma, waphendula watsho unkosazana uMamlambo, waze wavuthela kumathambo. Isangoma salahlela amathambo phantsi emqolombeni saze sathetha sichaza. Ukhethwe ukuba uncede uhlanga lomlambo. Wasifumana esi sipho kukhokho wakho sokuba uthethe nezidalwa zomlambo. Ngenxa yohlanga lwakho unguMamlambo. Makhosi, ndiza kuthini kwizidalwa zomlambo? Wabuza unkosazana uMamlambo. Impendulo isentliziyweni yakho, saphendula satsho isangoma. Makhosi, watsho unkosazana uMamlambo emane eqhwaba izandla ecamagusha. Baxhentsa kunye becula ingoma eyayiculwa ngabantu belali ethi Emanzini, manzini, isangoma silale, emanzini kwaZulu, isangoma silale. Emanzini, manzini, isangoma silale. Emva kokuba bexhentse ixeshana elide, isangoma saguquka sajonga kwinkosazana uMamlambo, sakhwaza sathi, Hamba! Unkosazana uMamlambo wabuyela elalini ezele lithemba. Wayekulungele ukuthetha nezidalwa zomlambo. Wafika kwintsele yomlambo eyomileyo, wadibana nezidalwa zomlambo ezazifuvumele ngenxa yokusela onke amanzi omlambo. Ukumkani weentlanzi wathetha wathi, Hayina baskita bloom. Hayina baskita bloom. Waphinda la mazwi unkosazana uMamlambo edidekile. Hayina baskita bloom. Waphinda ukumkani Ntlantsi watsho embonisa intshukumo yokuchola inkunkuma. Ah, hayina baskiti bloom. Unkosazana uMamlambo wayiqonda into ethethwa ngukumkani uNtlantsi. Aska sblow blow sblow blow. Watsho ukumkani Ntlantsi. Ah, sblow blow sblow blow. Watsho unkosazana uMamlambo. Unkosazana uMamlambo wabaleka waya kutata wakhe oyikumkani eyokumxelela umyalezo. Bawongana yaze inkosazana yaphathela utata wayo uphondo. Bonke abantu belali babenxaniwe kodwa bathi bakuva uphondo lusitsho, bathi chu baye kuhlanganela kwindawo ababizelwa kuyo yikumkani yabo. Bantu bam, inkosazana yethu uMamlambo ibuyile nomyalezo kwisangoma nezidalwa zomlambo. Kufuneka siye kulaa ntsele yomlambo yomileyo ingenanto, sifike senze umsebenzi wokuyicoca. Inkosazana uMamlambo yiyo eza kusikhokhela kulo msebenzi. Inkosazana yahlabela ingoma baze abantu balandela becula, balandela apha emva kwayo nanjengoko yayisihla isiya emlanjeni. Kulula manzi bantu ba. Kulula manzi bantu ba. Bathi bakufika emlanjeni, inkosazana uMamlambo yathetha nabantu bayo. Ndinomyalezo ovela kwizidalwa zomlambo. Singawubuyiselwa umlambo wethu, kodwa kuqala kufuneka siwunakekele umlambo kunye nazo zonke izidalwa zomlambo. Masiyeke ukungcolisa umlambo. Kufuneka sicholachole yonke inkunkuma elapha emlanjeni nejikeleze umlambo. Bonke abantu belali balandela inkosazana bachola yonke inkunkuma eyayisemlanjeni neyayijikeleze umlambo. Bathi bakugqiba, inkosazana yabonisa uKumkani uNtlantsi umsebenzi abawenzileyo. Baltiya Ubulongi, uKumkani Ntlantsi wakhwaza watsho. UKumkani uNtlantsi uthi senze umsebenzi omhle kakhulu. Balingi splo blo splo blo? Inkosazana yabuza uKumkani uNtlantsi. Balingi sblow blow sblow blow, waphendula watsho. Kwathi kwakugqitywa lo msebenzi, izidalwa zomlambo zakhupha amanzi ezaziwafunxe emlanjeni. Ampompoza ephuma emilonyeni yezidalwa zomlambo agcwalisa umlambo. Kwahlangana amafu kwiintaba ezikude, yana imvula. Wagcwala ngokugcwala umlambo wade waphuphumala nangaphezulu njengelaxa langaphambili. Bonke abantu belali basela amanzi omlambo, abanye beziphosa emlanjeni badada nezidalwa zomlambo. Kwathi ngelo xesha kwabuya isangoma elalini safike sathetha nekumkani. Kumkani wam! Sangoma, yaphendula ikumkani. Unkosazana uMamlambo uye wakhalipha kakhulu. Mkhokhele kakuhle kakhulu. Ngoku kufike ixesha lokuba ubuyele ebantwini bakho. Ndingavuya kakhulu xa ndinokubuyela ekhaya. Mamlambo, ndiphathele uphondo lwam, watsho ikumkani. Wakugqiba wavuthela uphondo lwakhe ukubiza abantu. Bantu bam, masamkele isangoma sethu elalini. Usincedile wasibuyisela umlambo wethu omhle, umlambo wobomi. Enkosi ngokusibuyisela ubomi bethu kwakhona. Masidaniseni, sixhentseni, sibhiyozele umlambo wobomi. Abantu babetha amagubu, badanisa, bacula bonke bonwabile. Ukususela ngaloo mini, uNkosazana uMamlambo wajika waba nguMamlambo. Qho ebusuku wayethatha phantsi kwamanzi ancokole nezidalwa zomlambo. Yonke imihla wayebalisa amabali ngomlambo nabantu bawo. Ukususela ngoko, umlambo, izidalwa nabantu bahlala kunye ngokonwaba. Isiphelo. Umlambo.